Somebody mic check one, two, 'cause it ain't a party till my crew run through. Shake somebody, show me what you can do, like, oh, oh, oh. Rock your body, mic check one, two, DJ, spin the needle back into the groove. Pump it louder so the crowd want move like, oh, check, oh. Don't want we want woo, woo, woo. Haluukkut. Utoqqatserujussuarpugut suuffa aappalaartoq ullumikkut 5 minutsinik aallakaatissinnaagatsigu. Peqquteqavissumik ilinniagassarsiorneq ulikkaavikkatta tamatta. Taamaattorli 5 minutsimik isiginnaarnissassinnik tamassi isiginnaarluarisi. Hai. Iteritsi, ai, oqaasissasi. Vivi, Pippa. Oh no. Qaaqasoqa. Aap, tassa. Asulina, asunngilagut. Uskioqaat. Ja. Ullumikkut sammisassavut arlaqarput ilaatigut takusinnaassavasi. Sunagooq sumigooq, Serlinganit filmiliat, TV-kkut iganeq, suuffa alapernaatsoq, aammalu filmeeraliaq biilinut tilliniarnermut tunngasoq. Massakkut aallarteriarta, sunagooq sumigooq, Pipaluk suuteqarpit, sunagooq sumigooq. Ja. Paamiuni Nanortalimmilu inuusuttut sulerisarnersut paasiniaaffigisimavagut. Hej, Ellen. Hej. Paamiuni inuusuttut sunngiffimminni sulerinerusarpat? Inuusuttut tassa assigiinngitsunik sammisaqartarput. Klubbeqarpoq, Klubbi Kalaaleq, taava taakani assigiinngitsunik sammisaqartarput, arsaaqqat, billiardit, taava aamma qititseqartarpoq, taava aamma qanittukkut biografitaarnikuugama, taava massakkut biograferrattarpoq aamma. Inuusuttunut susassaqartitsineq Paamiuni naammaginarpa? Tassa naammaginarsiartoq, siullermik susassaqaavippiarneq ajoraluarama. Taava massakkut susassanik ulikkaariartilerpoq. Soorlu sulerisarpisi? Tallimanngornikkut taava timersortarfik ammasarpoq aamma. Kikkulluunniit taakkinngarsinnaasarput taava assigiinngitsunik sammisaqarlutik timersorlutik aqqarnga tungaanut. Allanik aamma soqartarpa? 21-leereersimasut Klubbi Kalaalermiissinnaaneq ajorama. Taava 21-leereersimasunik aamma klubbeqarpoq. Nuilaamik atilik taava inersimanerulaartoq taakaniirattarpoq. Taava eqqissisimaarujoortarpoq. Nanortalimmi inuusuttut sunngiffimminni sulerisarpat? Siullermik taassuma klubbi orninneqartaqaaq inuusuttuaqqaninngaanniit weekendinilu ulluinnarnilu. Weekendini diskotikkertarpoq arfininngornermi tallimanngornermilu. Taava bordtenniseqartarpoq arsartoqartarlunilu. Inuusuttut aamma taava sulerisarpat? Timersortarfeqarpoq aamma timersortaqaat håndbolderlutik, arsarlutik, taekwondortarlutillu, badmintonertoqartarpoq, volleyballerlu. Inuusuttut amerlanerit sunngiffimminni sulerissallutik nuannarinerusarpaat? Immaqa aneerlutik, aneerlutik amerlasoqaat taama klubbiliartut tassa oqareerpunga klubbimiittarpugut. Nanortalimmi inuusuttunut susassaqartitsineq. Aap. Naammaginarpa? Uanga isumanninngaanniit naamik imaattoq. Inuusuttuaqqat amerlaqaat oqaluttuut imaattoq susassaqarneq, susassakinnermik tamanna illoqarfik. Sooruna? Imaattoq. Klubbilu imaattoq. Ukua timersortarfiit. Taakku naammaginannginnami aamma internetcaféqaraluarpoq. Computerit marluk kisimik ajunngitsut. Internetteriaannarlutik tappikingartoqartarput, taava aamma spilleqaraluarput ammaqqaarmat. Taava internetsinerusukkut maannakkut atorneqarpoq. Taavalu minibiografeqarpoq. Musikhuseqarlunilu. Imaattoq, akeqartarpa filminik isiginnaarniarneq? Aap, DVD-mik imminnassaarluni inersimasut 20 kroneqarpoq isiginnaarneq ini ataaseq, taava meeqqanut 10 kroneqarluni. Pipalummut qujanaq. Taava Ane Mariamut nuulaariarta. Ane Maria Brugsenimit terlinganiit filmiliaritinnikuuvoq. Tassanilu utoqqaasaaq takusinnaassavarsi. Takoriartigu. Terlinganik filmiliuleruttorluta aaqqissuisorput Paninnguaq sumik isumataqanngitsoq isermat salloqittaannaqaarput. Qanormita sivisutigisumik Ane Maria ilisariniaruusaassava? Aarimmi saneqqutiinnaqaa. Aa, takunngitsoorpaa. Brugsenimi ussassaarutit remoulade og mayonnaise taamaallaat 10,95. Haja, ilisarinngilaluunniit. Aarimmi takuinnaqaa. Ane Maria utoqqaasaaneerani qujanaq. Ilimanarpoq illit oqarasuaateqartutut angallattakkamik. Eqqarsaatiginikuuiuk suna akikinnerunersoq, tusassaqarluni imaluunniit qaammammut akiliisarluni? Misissulaariartigu suna akikinnerunersoq. Maannakkut Tele-Postip silataaniippugut. Oqarasuaat angallattakkat atornerisa akii paasinariartulerpagut. Ja. Mobiilitaarniaruma GSM-imik qanoq akiliissaanga? Tassa marluupput SIM-kortit, siulleq Tusassi, taavalu GSM-i. Tusassi siullertut oqaatiginiarukku, pisiniaruit tassa Tusassi 400 kroneqarpoq pisiarinera. Taavalu 100 kronimik taletime imaqareerluni. Taava GSM-i ammartinneq 500 kroneqarpoq. Taava qaammammut akiliutaasartoq 75 kroniulluni. Qaammammut oqarasuaammik angallattakkamik atuaneq missingersorlugu akit assigiinngissusaat paasiniassavakka. Asuli miatagooq uanga qaammammut SMS-inik 300-nik Kalaallit Nunaannuinnaq nassitsisaruma, 270 minutsinillu oqaluussisaruma Kalaallit Nunaata iluani. Akiliutigisassakka imatut isikkoqassapput. SMS-it 300-t, sianernerit 90-it, unnukkut imaluunniit weekendimi sianernermi minutsit 170-it, ullukkut sianernermi minutsit 100-t. GSM-eqassaguma qaammammut akiliisarlunga. Akiligassakka imaalissapput. SMS-i ataaseq 25 øreqarmat 375 kroneqassapput. Sianerneq ataaseq 15 øreqarmat 90-it 13 kroner 50-iussapput. Unnukkut imaluunniit weekendimi sianerneq 75 øreqarmat 170 minutsit 127 kroner 50-iussapput. Ulluinnarnilu ullukkut sianerneq minutsimut 1 krone 7 øreqarmat 100 minutsit 107 kroneqassapput. Qaammatikkaarlugu attaveqarnermut akiliut 75 kroniummat. Katillugit 398 kroneqassapput. Taava aamma asuligooq tusassaqarniaruma, aamma taama oqalutsigalunga ima isikkoqassaaq. Tusassimi SMS ataaseq 40 øreqarmat 300-t 120 kroneqassapput. Sianerneq ataaseq 15 øreqarmat 90-it 13 kroner 50-eqassapput. Unnukkut imaluunniit weekendimi sianernerit minutsimut 1 krone 23-qarmata 170 minutsit 200 kroner 10 øreussapput. Ulluinnarnilu ullukkut oqaluussineq Tusassini 1 krone 75-eqarmat 100 minutsit 175 kroneqassapput. Tusassini katillugu 517 kroner 60 øre. Qaammammut oqarasuaat angallattagaq atorlugu taama annertutigisunik oqalussaguma tusasseqaruma akisunerussaaq. Tassami sanilliukkaanni tusasseqarluni taama oqalutsigigaanni 119 kroner 60 øremik akisunerugami. Massakkut iggarissorsuarnik takulerpusi, Stina Naatalu igassagamik suliulerpammi taava. Tikilluaritsi TV-mi inuusuttut iggavianut, Naata, ullumikkut suliussaagut? Ja, ullumikkut Qingalissuaq Raku kokosip isseranik akullugu sulissanissaarput. Mamaruna. Ila. Okay, aallartinniartami. Ja. Taava uanga aallartissaanga, rødpeber saleqqaassavarput. Taava uanga qingalissuup iviangia. Aamma salissaaq. Taava aggorlugu aallartissavarput, qeqqatigut aggoriarukku. Taava uanga qingalissuup iviangia qeqqatigut avissavara. Averiarlugu qeqqatigut taava saattuaranngorlugu aggussavara. Qanoq ingerlami? Ingerlavunga ajunngilaq. Kunutugan. Ja. Taava massakkut rødpeber naammassivakka, massakkullu forårsløg. Una aggussavara 1 centimeter missaani agguataassavakka ammalortunngorlugit. Massakkullu basilikum. Massakkullu taava piiassavakka. Taava tassa taakku aggoreerukkit aamma iganermut akussagakkit. Akussagakkit. Ja, akussagakkit. Naata, qujanaq. Tassa naammassappugut. Taava massakkullu basilikum pilutai mikisuaranngorlugit aggussavatit. Aggorneqassapput. Agguassat naammassagatsigu taava massakkut saattuummut nuussaagut. Massakkut kokos issera kuissavarput, qalalerpallu neqi kuissavagut. Ei, Naata! Taava sassimut piseriarutsigu. Aamma indisk currypasta akussavarput. Alussaateeqqat ataaseq imannak. Alussaateeqqat ataaseq. Aap. Alussaateeqqat ataaseq naammassaaq. Taava aalatilaassavaat. Taava massakkut qalannissaa utaqqiinnassavarput. Naata, utaqqisinnaavit? Yes. Qalapporlu. Tassa neqi massakkut ikiinnassavagut. Taava massakkut 4 minutsit uninngaannassapput, kisianni aalatillattaassavagut. Uanga massakkut qaqorteqqasut ikissavakka, tassaapput ukua qaqorteqqasut ateqarput basmati. Imaq kueriarlugu. Taratsilaarlugu. Taava qalalerpat qaqorteqqasut ikissapput. 4 minutsit missaanni qaangiupput massakkut. Taava naatitat akussavagut. 3 minutsit missaanni aamma ingerlatiinnassavagut. Taratsunillu qasilitsunillu aamma akulaarsinnaavat. Taavalu sioraasalilaarlugu. Sojasaucemillu aamma akuilaassavatit. Aana imaq qalaalerpoq. Taava uku kuinnassapput. Taavalu 10 minutsit uninngatillugit. Naggataatigut taava qanormaa ateqarpat? Basilikum. Basilikum. Pinnersarsinnaapput. Taava illinnalaarnerullutik. Voilà, takanna. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Ooh, yeah. Takutitassiaraq massakkut takulerparsi. Qanga kalaallit inooriaasaat, ullumikkullu kalaallit inooriaasaat akulerunneqartuugunik qanormita pisoqassagaluarpa? Magic people, voodoo people. Biilit tiguniakkit. Toqqaqaat. Takuuk. Aami. Sukkasoorujussuarmik biilissagaluarpugut. Torrappasillutit. Takuariuna aquutaa. Naalannagu. Ajortuliorniarpoq. Naamik, taanna tusaanagu nuannisarnerussaatit biilerluta. Kørekorteqanngilatit. Soqutaanngilaq. Kørekortilli kisianni biileqqusaapput. Ilumuunngilaq, kinaluunniit biilersinnaavoq. Aporuimmi. Apornavianngilatit, pikkoreqaatit, nalunngilat, ilikkapallassavat. Politiinukaqqaassaatit, kørekortitaarniarlutit. Pisariaqanngilaq. Tiguniakkit. Taamaattoqassanngilaq. Magic people, voodoo people. Angakkuuvut, angakkorsarniarit. Taava ikiortissannik takkuttoqassaaq. Magic people, voodoo people. Biilit taarnaat. Qaagit. Ila. Ila. Biilit aallartigitsi. Ila. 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 Imigassartornikuugavit? Suna? Imigassartornikuugavit? Paasinngilakkit. Anersaarfigilaannga. Nå. Biilitillitatit. Biili. Biilitillitatit. Politeeqarfimmi ilagisariaqassavarma imaat. Naamik ajortoqarpasippoq. Qassinik ukioqaravit? Ukiukka. Ja. Hej. Politeeqarfiliaattariaqassavakkit. Hallo. Hej. Magic people, voodoo people. Uanni ila biilinik tillikkatta. Anillakkuit aamma biilinik tilleqqikkisaq. Nuanneraluarpoq kisianni toqqissivivunga. Sooruna? Magic people, voodoo people. Suut peqqissimavit? Biilinik tillikkama. Qanormi oqalukkaluarpakkit? Suna ilikkarpiuk? Biilinik tillinniartassanngitsunga. Pikkoreqaatit. Aqagu inuuissiortoqalerpoq. Tjing, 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 tjing. Yes, kisianni ajoq. 23 tiimiinnaat inuuissiortussaagami. Soo. Nalunaaqutaq siuarsissagami. Taamaammat ila. Inuuissioruma qulinngorpat aqqaninngoriataassaaq, taamaammallu ukiugaluarluni aasariataarluni. Tassa iluaq ukiukkullu aasakkullu inuuissiortarluni. Iluaanna. Eqqaamassavarsi. Nalunaaqutaq qulinngorpat aqqaninngussaaq. Imaappoq. Nalunaaqutaq qulinngorpat en time siuassaaq aqqaninngorluni. Aasanngoriataarluni. Kirstina inuuissiornera en time millissaaq. Nitsinna. Sofia Appalaaq naaleqaaq. Qujanarujussuaq isiginnaarsinnaagassi. Bye bye. Bye bye. Bye. What? Apooriartit. Aallartiinnassuutit. Tamaat. Una aallakaatitassiaq KNR-ip, Grønlands Radiocenterip, Brugsenip Nivillu suleqatigiinneratigut piviusunngortinneqarpoq.